Noj qab nyob zoo na ib tsoom kwv tij phooj ywg, zoo siab tav su na. Hnub no rov qab los muab peb tug qaib no thaij rau peb saib ua si dua thiab tham pem me ntsis xwb. Hnub no ces kuv tuaj pub qaib tsuag tsuag tag nrho ces kuv kuj muaj caij nyoog me ntsis li, rov qab thaij qaib rau peb saib xwb. Tus no me nyuam Arnold na. Tus no mas cob xub na tus no. Tus me nyuam qaib no cob xub. Tau nqaij tau txha na tus me nyuam qaib no, tab sis xiam rau qhov nws ib nyuag qis taub zog xwb rau nws qhov xaij. Tus qaib no yog ua 7.1 mus rau 7, kav tias 7.3 mus rau 7.5 ntawd na, low 7 xwb. Thaum puv puv heev ces 7.5, thiab thaum koj tuaj sib khav ces koj muab tuav ces, koj muab luj ces 7.3 tej ntawd. Tus no ces yog tus ntawd tus khub thiab. Tus no me nyuam Arnold thiab na. Tus no mas ho liab duj lawm, thiab tus no ko tw tsa tsa lawm na. Tus no muaj tsis zoo li nws txiv tsis tsawv lawm, nws cov ko tw tsa ntawd na. Ces tus me nyuam qaib no kuj tsis loj heev. Tus no yog 6.12 mus rau 7 pound ntawd xwb na. Thaum puv puv ces 7 pound, thaum tsis puv heev ces 6 pound 12 tej ntawd. Es tus no ces yog uas kuv niag yawm yij uas tsob xiab qaib na, tus no lam muab thaij peb saib dua xwb. Tus no yog ib tug me nyuam qaib uas khav ntshiv siab ntshua na. Tus no muab hais los ces nws tseem siab dua ob tug me nyuam Arnold ntawm no na. Siab zog ob tug ntawd, tab sis tus no mas nws ho uas me me na. Tus no ces 6 pound 12 xwb na tus no. Tab sis tus me nyuam qaib no kuv xav los plaub ob los tej zaum yuav muaj 7 pound 5 tej ntawd lawm na. Qhov tus qaib no ntev ntev heev na. Qaib no ntev ntev thiab siab siab ces yog los ua plaub ob thiab ces tej zaum nws yuav loj dua ob tug tom no lawm, kuv xav. Ob tug me nyuam Arnold no mas lawv tau nqaij tau txha ces lawv loj xwb, tab sis mas txog qhov siab ces tus no mas muaj tsis qis taub, nyob suaj xais kiag na tus no. Ho tus ntawm no mas tab tom perfect nws na tus no. Tus no tab tom haus haus nws. Plaub ob los mas yuav ua li cas cob xub tus no. Cob xub heev. Cov tis thiab cov tw ntawd npws loo thiab. Yuav cob xub heev na tus no. Ib tug qaib muaj xim xoos thiab. Kaus los nreej, taub hau me me, lub cev tuav ob tog sib luag, nqaij ceev npawv nruj nreem. Me nyuam qaib no tau tau nqaij na thiab tau txha na ces Saib koj ho tuaj. Txhob pais ze ntawm koj, saib koj muab ntsis, saib koj muab ntsis phem na. Los ntawm no. Los ntawm no. Tam sim no nws tsis xav nyob sab nraum no na. Koj thau nws los ces nws xav uas khiav pais qab pais hauv tsev xwb thaum no. Yog ib tug, qab pais hauv xwb. Tau thaij koj xwb na. Ces hnub no kuv lam los thaij peb niag qaib no muaj zaj tshav rau peb saib ua si no xwb, thiab tham pem me ntsis xwb. Uas qhov tseem ceeb tshaj yog ces kuv yuav los tham txog qhov tias peb cov kwv tij uas yug tsis tau qaib rau xyoo no na, tso tsis laib qaib ntaus rau xyoo no, kuj tu siab thiab ib yam li kuv tsis muaj qaib nrog luag kov na xyoo no. Tseem mus nqa tug yaj tug yeeb tom tej mus thov tej phooj ywg li tus puav tus puav coj los yug thiab xwb na. Ces kuj tu siab rau qhov ntawd, tab sis mas qhov tias zoo siab ces yog qhov hais tias uas koj qaib tsawg tsawg no ces koj tuaj pub me nyuam qaib thiab, ces uas koj pub tas sai sai, ces koj lub sij hawm tsis xiam heev na. Ces ua li lawv hais koj save time and money, ua li Meskas hais time is money, sij hawm yog nyiaj txiag xwb na. Ces yog koj tsis muaj qaib coob ces koj save sij hawm thiab, ces koj tsis nkim sij hawm thiab. Yam li hnub no yog tias kuv tsis thaij qaib peb saib no ces kuv twb pais tsev lawm na. Ces uas nyuam qhuav tav su no xwb, ces tuaj puag thaum 9 moos tuaj txog ces pub qaib tsuag tsuag ces tseem los thau qaib los kov no xwb ces thiaj li uas tav su no lawm thiaj tsis tau pais, tab sis yog tsis li ntawd ces kuv twb pais tsev lawm. Ces ua li ntawd na, ces uas nej cov tsis tau qaib ntau li kuv xyoo no los txhob tu siab na. Nej paub tias lub sij hawm ces nej muaj ua lawm yam rau xyoo no na. Ib yam li kuv, kuv muaj sij hawm coj los thaij qaib los kov qaib me ntsis ces mam li ho mus tsev. Ces nws zoo rau qhov ntawd na. Yog cov qaib no kuv twb muab ntub dej, muab ziab nraum no ib pliag no lawm ces hnub no tshav ntuj kub kub ces tam sim no lawv qhuav tag lawm na. Ces tam sim no lawv tsis xav nyob nraum no lawm, tej zaum kuv yuav muab lawv rov qab coj mus cia. Ces rov qab thaij ib teg rau peb saib na. Thaum no me nyuam qaib xwb na, tab sis mas ua kaus nreej na. Tsob qaib no kaus nreej na. Ces tsob qaib no yog ib tsob es rau kuv ntsia ces tsob qaib muaj class na, qaib Meskas, qaib muaj class, txha zoo kaus zoo, tis tw ntev ntau, thiab uas kaus nreej, tuav los zoo nkauj ob tog sib luag. Tus no mas yog qig taub zog xwb tab sis mas tuav yeej ob tog sib luag, ntxws los ntom na. Ho kav ko taw los pham npoob, plai taw los yeej zoo nkauj kawg nkaus li na. Tus no yog ib tug qaib kuv tias yeej muaj class na, vim qhov tias kuv tsob Arnold no mas lawv txiv yeej loj siab ntshua cob xub zoo nraug thiab, muaj txhua yam thiab ces lawv thiaj zoo li ntawd. Ces uas tus no los yeej tib yam thiab na, tus no los ko taw nplai ces yeej ko taw yeej pham npoob, nplai ko taw los yeej zoo nkauj kawg li na. Lug lug xwb xwb, ntiv taw tej ntawd los yeej zoo zoo na. Kaus los yeej, me nyuam qaib xwb kaus twb pib nreej no ces kaus zoo kawg. Tuav los ob tog sib luag zoo nkauj thiab. Tis tw ntev thiab, tus no tis tw tseem tsa thiab na, tus no mas zoo nkaus li lawv cov qaib Thaib tiag tiag na. Ces tus no nws txawv kiag ob tug ntawd lawm na, tus no tsob qaib no yog kuv yij tsob qaib, tsob no ib tsob qaib liab daj. Tus qaib no siab ntshua, khav ntshiv siab ntshua na. Qaib no mas qaib khuj lav na, qaib no. Qaib no mas yog tias uas luj phau ntaus xwb ces uas yus yeej tau piaj Qhov siab dua heev kawg los lawv tsuas siab li yus thiab xwb na tus no. Qaib no nyias muaj nyias qhov zoo, tab sis mas tas li kuv saib ces uas tus no nws qhov class ces nws yeej uas ib nyuag swb ob tug tom no na. Hais txog qhov ntaus ces kuj tsis paub tab sis mas qhov class, qhov tham qhov feature sab nraud xwb. Qaib no ces ua ntej nws yuav ntaus haib, txhia leej txhia tus yeej nyiam qaib ntaus haib xwb, tab sis mas uas yog koj muaj qaib ntaus haib thiab lawv tseem zoo nraug thiab no ces nws yog ib qho uas plus los ib qho zoo tshaj na rau yus cov qaib. Ces tej zaum lwm xyoo ces kuv tso ob tug no ua laus txiv es tso ob tug no tso me nyuam nkaus xwb na, kom yus thiaj muaj qaib khuab qhov muag, neeg los thiaj saib taus yus thiab. Cov tso ntaus no ces cov no ces tu ntaus ua si thiab tso zag puav ua si xwb. Cov yuav los ua kom ua laus txiv, laus cog qaib lossis ua laus txiv hauv cooj ces tej zaum yeej yog cov tau tau txha no xwb na. Ok, qhov no kuv lam tham xwb, tham ntev zog lawm cov kwv tij. Es noj qab nyob zoo nej na, txhia leej txhia tus, peb mam rov sib ntsib rau lwm zaus na.